Чӑваш таможнинче те ҫӗнӗ пуҫлӑх. Ӑна малашне хамӑр республикӑрах ҫуралса ӳснӗ Марат Гараев ертсе пырӗ. Унччен вӑл Мари таможня посчӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Марат Гараева ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне уйӑрса ҫирӗплетесси ҫинчен калакан хушӑва тинтерех кӑна алӑ пуснӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа паллаштарма Чулхула таможня службин ертӳҫи Вениамин Васильев килчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура чылай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Таможня ӗҫченӗсем республикӑри электротехника отраслӗпе, хӗвел модулӗсене кӑларакан заводпа тачӑ ҫыхӑнура. Вениамин Васильев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫӗршыв тулашне ӑсатакан продукци калӑпӑшӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Раҫҫей шайӗнче те эпир электронлӑ документ ҫаврӑнӑшӗпе малти вырӑнсенчен пӗрне йышӑнатпӑр. Пирӗн патра декларацисен 99 процентне интернет урлӑ параҫҫӗ.